kutoorana Erias Lukwago nka purezidenti w'ekibiina kumara ameezi mukaaga barikugira ngu beihaho obaire ori purezidenti waakyo Engineer Patrick Oboi Amuriat orikumanywa nka Poa. Kuzaaba nizihika shaaha mukaaga n'edakiika 16, Nandala Mafaabi yaayeshuka aha kitebe kya FDC na Janankumbi omu nduuru y'abahagizi b'ekibiina eki nyamwingi. One Uganda! One people! One people! One Uganda! Ra! Ra! I'm very unfortunate. You have invited me after the, the, the speakers have spoken. You should have started with me. Don't worry. One, I will say, Poa, wish you well. My younger brother Byamugisha, we wish you well. We are going to compete. Me, eh? Masiko, eh, my brother Masiko Dan is there. Kwaba harabaho edakiika nka 30 zonka, Purezidenti w'ekibiina kya FDC, Patrick Oboi Amuriat nawe yaahika aha kitebe eki ahu abantu nyamwingi nabo baamwakiira nikwo kugumizamu akaza kwehandiikisa. Omu muringo nigwo gumwe, obaire ori sekuritare w'ekibiina eki, Nandala Mafabi, Nawe yaayehandiikisa omu karuuru akarikuza kuteerwa. Omu kugamba kwe, Engineer Patrick Oboi Amuriat yaahamiza abahagizi b'ekibiina kya FDC oku arikuza kukora ekirikubaasika kyona kureebeka ngu ekibiina kya FDC kyagumizamu omu maisho. Yaayongyera yaahamiza abahagizi b'ekibiina kya FDC ngu naaza kukora ekirikubaasika kyona Kureebeka ngu ekibiina eki kyagarukamu obusingye hamwe n'okukwatanisa omu beebembezi. Omuhandiiki mukuru w'ekibiina eki, Nadara Mafabi, yaahakanisa ebi byosire nibigambwa guruupu ya Dokita Kiiza Besigye hamwe na bagyenzi be arikugira ngu we takatungaga sente zoona okuruga omu gavumenti. My head here, there are people who want it, not to, they want it daily to use it. And you go and sit and say, I have been bought. Bought me and I. I want to tell my colleagues of Katonga that I am am priceless. I am what? I saw some of them posting on uh, Facebook that, oh, with those social media that have failed to pay I'm, I'm, I've, I've taken coffee from farmers I've failed to pay. I those they, they don't know how coffee is grown. The owners of the coffee are not complaining. And you, you are just a person who has never seen a tree of coffee, you are complaining. Uh, do you have sense? And I want to tell you today, if there are some Bagisos here, you talk to them. I Amakuru aga gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa Sky TV ag'enshonga.